Yes, brother. Mutagamba. Okay. Yeah. Tithokoze kwambiri chifukwa cha tsiku lina labwinonso limene Mulungu wathu watipatsa kuti tikhozanso tsiku la lero mwina kukambirana zinthu zina zimene zikumatithandizira umoyo wathu wachikhulupiriro makamaka kumapitabe chitsogolo pamene tikukhulupirira mwa Mulungu komanso mwa Khristu masiku ano akumapeto. Tsiku la leroli tikhala tikupanga phunziro lina limene ndimayilingalira za ulemerero wa mpingo wa Mulungu mu nthawi ya mtsogolo, ulemerero umene Mulungu asungira mpingo wake mu nthawi ya kutsogolo. Ndiyoti mwina tikhoza kungonena tikubwerezedwanso kwa ulemerero wa Mulungu. Ndi zimene tsiku la lero timafuna tizikambirane kwambiri. Komano tisanambe chilichonse tipemphere kuti Mulungu atisogolere. Tipemphere. Atate wathu tabwera ife pamaso pano makamakaso nthawi ino chifukwa cha chikondi chimene nthawi zonse chimatiyitana, chikondi cha inu Mulungu komanso chikondi cha Khristu Yesu mwana wanu chimene mwatisunga nacho ingakhale kuchokera pa nthawi imene dziko lapansi munalipanga kufikiranso ku nthawi zonse zimene mwalonjeza kuti simudzatisiya ife nanu popeza munatikonda ndithu. Tikudziperekanso nthawi ino imene tikhale ndi phunziro. Ambuye tikupemphani kuti mutsekulebe mitima yathu yonse ndi makutu athu onse ndi maso athu zonse zichiritsike monga ulemerero wanu ukhala kutifikira. Mulole chisomo chanu chanenso iwo onse amene akuyeneranso ngakhale kumvetsera ngakhale kupenzekanso mkati, ndi kuti mulolebe chifuno ichi chichitike monga inu mukule ife tichepe mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu. Amen. Amen. Okay. Lero tikhala tikukambirana za mutu umenewu, kubwenzeredwa kwa ulemerero wa Mulungu makamaka mu mpingo wake. Okay, pali zinthu zina zimene nthawi zina ndikumaziona kuti zinthu izi ndi chifukwa chani Mulungu amazilola kuti zizichitika chonchi. Timakhala ndi mafunso osiyanasiyana nthawi zina amene makamaka akumasamwisa umoyo wathu. Tingonene kuti zovuta zina zilizonse zimene ife tikumakumana nazo tsiku ndi tsiku, zimene mwina zikumafika pothodwetsa moyo wathu ndi kumayankhula kunena kuti ndi chifukwa chani anthu ife amene tili mwa Mulungu, anthu amene tasankha ufumu wa Mulungu tikupezekanso kuti tikukumana ndi zonsezi. Komano pali mayankho ndithu okhazikika amene Mulungu wathu anatisungira makamaka mu malemba ake kuti pakuwatsatira malemba amene wawo tikhoza kukazindikira kuti makamaka chimene chikuchitika ndi chani, nanga Mulungu akuyembekeza chani makamaka pakati pathu. Pali mafunso inanso amene akumakhalapo onena kuti mwina kuchokerabe pamene dziko lapansi linakhazikitsidwa kufikira nthawi ino patenga zaka zambiri ndithu tikulandirabe ngakhale malonjezano onena kuti tikakhulupirira mwa Mulungu, tikakhulupirira mwa Khristu, tsiku lina lake Mulungu azabwera kudzatitenga kudzatichosera zonsezi zovuta zonsezi. Ena abe mwina ndikumafikabe polankhula kunena kuti lonjezo lakudza kwake lili kuti, monga kwalembedwa m'buku la Petro kuti lili kuti lonjezo lakudza kwake nosanayambira kunena kuti tizabwera kuzakutengani. Zikungochitikabe mene dziko lapansi mwina anthu akuganizira kuti zikhoza kumachitikira, koma Mulungu sakubwera kuzatenga. Mwina ndi mafunso ena abe amene amakhala ovuta kunena kuti kodi Mulungu akudikiranso chani makamaka kuti azatenge anthu ake, akudikiranso chani. Komano ndaona pali chinthu china chake chimene chikuoneka kuti chikutsalira, chimene Mulungu akuyenera kuti achibwenzerese kaye mu mpingo wake, kenakono azapitirize china chonse chimene ife tikuchiona kuti chikutiperewera makamaka kumoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, zimene zithandizire makamaka ufumu wake kunena kuti ukhale ndi chimwemwe kwayo onse amene anaulandira ndi kukhulupirira. Tikhala tikuonapo phunziro limene lili kunena kuti kodi china chimene chasalira mu mpingo wake, chimene chasalira china makamaka
mwa anthu ake ndi chani? Kuti makamaka Mulungu amalize chinsinsi chake chonse chimene akufuna kuti achionesere makamaka kumapeto kwa ndime pamene tikukhala mu dziko lino lapansi. Pali mafunso ena ngati awa amene ndinaonesabe makamaka koyambirirako kunena kuti anthu akumakhala kumafunsa kunena kuti tili mwa Mulungu, tili mwa Khristu, koma ndi chifukwa chani zinthu zina zimene ifeyo moyo wathu umakhala kuzisaka, umakhala kuzilirira pamaso pa Mulungu, mwinabe sitikumazilandira, sitikumazipeza? Ndi chifukwa chani umoyo wathu umoyo wathu tikukumana ndi zinthu zimenezi zimene mwina sizimayenera kuti ifeyo ana a Mulungu tizikumana nazo masiku anowa, ife amene takhulupirira. Apa tsopano pali lonjezo limene Mulungu analipereka lonena kuti tikuyenera kuti tidusemo kaye mu zimenezozo kunena kuti tikalandire mphoto zina zimene Mulungu wathu anatisungira. Ndiyamba ndi Matthew chapter 6 verse yake 33, lonjezo lokhazikika limene Mulungu makamaka analipereka lonena kuti anthu ngati akufuna kulandira mphatso zina zimene zili zochokera kwa Mulungu, ngati afuna kuti zafikire, pali chinthu china ndithu chimene anthu fe timayenera kuchichita chimene chinalembedwa mu buku la Matthew chapter 6 verse yake ya 33. Ndikulolenga mutili verse 33 akunena kuti koma muthange mwafuna ufumu wake ndi chilungamo chake, ndipo zonse zimene zidzawonjezeredwa kwa inu. So ilili ndi lonjezo limene Mulungu analipereka kunena kuti ngati ifeyo timafuna zina zonse, ndikukhulupirira kuti tili ndi zambiri zimene ifeyo moyo wathu timazilakalaka kuti tikhonza kuzilandira pamaso pa Mulungu. Ena mwina amakhumba mabanja abwino, ena amakhumba mwina chuma, ena mwina amakhumba mtendere, ena mwina amakhumba chimwemwe chimene, ena mwina amakhumba tsiku ndi tsiku kulandira zisomo. Komano Mulungu akuperekapo step yoyambirira yonena kuti anthu tikuyenera kuchita, akunena kuti choyambirira tikuyenera tisake kaye ufumu wake, then kenako cha number 2 akunena kuti tisake chilungamo chake, then zina zonse zimene umoyo wathu umakhala kuziyembekeza kuti Mulungu azakhala akuzitani, akuzonjezera pa moyo wathu. Funso limakhala lonena kuti kodi pa mfundo ziwiri zimene Mulungu watifunsa kunena kuti tiyambe tafuna ufumu, tiyambe tafuna chilungamo, then zina zonse tizonjezedwa kwa ife. Funso ndionera kuti kodi ufumu wa Mulunguwo tinaupeza? Kodi chilungamo cha Mulungucho tili nacho mwa ife? Nanga amene tikusakira zinthu zina zimene Mulungu akunena kuti azakhala akutionjezera, step yoyambirirayi ndi namba 2 imene ikuonesedwa mu vesi, kodi tinadusamo kale kunena kuti Mulungu ationjezere zinazo? Mwina nkutheka kunena kuti ena tikhoza kukhala ndi yankho nena kuti tinadusamo, komabe zinthu zinabe zimene umoyo wathu Mulungu anatilonjeza zikuoneka kuti sizikukwanirisira pa umoyo wathu. Komano ndimafuna kuti ndiyambe kaye ndadusa ku gawo la koyambirirako kunena kuti kodi ufumu wa Mulungu ndi chilungamo cha Mulungu zimene ifeyo tinazipenzanzi zitibweresera chani? Nangano ndi njira iti yophwekesesa imene yaonesera Bible kunena kuti tikamakamba za ufumu wa Mulungu, tikamakamba za chilungamo cha Mulungu zimakhala ichi. Epafuna ndioneserepo makamaka chinanso chimene Khristu Yesu adachinena mu Luka chapter 12 verse yake ya 32, limene lili khumbo lokhalo la Mulungu makamaka kulipereka kwa ifeyo okhala ana ake. Luka chapter 12 verse yake ya 32, pali khumbo limene Mulungu akufuna kuti likhale loyambirira makamaka kwa anthu onse amene ali mwa iyeyo, limene makamaka ndilofunikira kwa ineyo ndine kuti tidusemo. Luka chapter 12 verse 32. Verse 32 akunena kuti musaope kagulu ka nkhosa inu, chifukwa Atate wanu akonda kukupatsani ufumu. Nthawi zina akamanena kuti musaope, pamakhala kuti pali zinthu zina zotsamwitsa zimene makamaka ngati gulu kapena anthu amene mukutsatira Mulungu, amene mukutsatira Khristu mumakhonza kukumana nazo. Nde Khristu Yesu anali kuperekano ngati chilimbikitso kunena kuti musakhalepo ndi mantha ena aliwonse, chifukwa pali khumbo limene Atate wanu akufuna kuti akuchitireni, ndiko kuti akupatseni inuyo ufumu. Mwa njira ina zija ndimanena zija kunena kuti pali step yoyambirira ndithu yonena kuti tidutse tipeze ufumu, tipeze chilungamo chake, then zinazo akhale kuti akutitani, akutionjezera. Ndenu
koyambirira tikuyenera kuti titani akuti Atate atipase ufumu umenewu. Ndeno tione kuti kodi Atate amene wawa ufumu umene wanaupereka bwanji. Tikukhulupirira kuti ufumu wa Atate onse ndionena kuti mu masirezi ena amene takhati kudutsamo ndionera kuti unaonetsedwa kale ndi akudzera mwa mwana wake Yesu Khristu, chifukwa ndiye khaya amene anabwera kuzakhazikitsa ufumu umenewu pa dziko lapansi. Tinaonapo mbali ina kunena kuti Yesu Khristu atafika pa dziko lapansi, yekhaya amene anakhalapo ngati kachisi weniweni wa Mulungu, yekhaya amene anakhalapo okhulupirika kuyerekeza ndi anthu onse, chifukwa chakuti iyeyo ndi obadwa yekha ochokera kwa Mulungu. Pozaonesera chimene chichi nthawi inapo anamba walalikirapo kunena kuti kwauza anthu kuti tembenukani mitima, ufumu wakumwamba wayandikira. Umenebe pa nthawi ina yake panali mkulu winanso Yohane Mbatizi. Tikawerengapo makamaka Mateyu chapter 3 kunena kuti analinso atayamba kalenso kulalikiranso za nkhani zomwezi kuti tembenukani mitima, ufumu wakumwamba wayandikira. Kufikirano Khristu Yesu ndi ophunzira ake amene anali 12 anawatumanso nawauza kuti mupite mukalalikire makamaka mu Luka chapter 4, Mateyu chapter 4 kunena kuti mukawauze anthu kunena kuti ufumu uja munkawuyembekeza uja watani wayandikira. Komano pali chinthu china chondi chimene chinachitika makamaka kwa Yesu Khristu pamene anthu ena makosana ena anabwera kuzamfunsa zinthu zambiri makamaka za ufumu umenewu kuti kodi ukhala ukuyenda bwanji. Leti kaonano Luka chapter 19 verse 11 kufika 12 pali fanizo lina limene bwe Khristu Yesu analipereka makamaka pamene anthu anali ndi chiyembekezo chonse chonena kuti ufumu uja timauyembekeza uja ukuoneka kuti wasala pang'ono kutumphuka, wasala pang'ono kuti tiulandire ife ana ake. Mwanjena zosamwisa zina zonse zimene timakhala tikumana nazo zifike kumapeto. Ndeno ilili ndi lina mwa ilo lonjezo limene Khristu Yesu analipereka, komano kudzera mu fanizo tione kuti kodi Yesu Khristu anawayankha zotani anthu amene wawa amene amayembekezera chinthu chimene chichi. Luka chapter 19 verse 11 pali fanizo limene nthawi zina limandisangasa kwambiri makamaka Khristu Yesu mene anaonetsera mene zinthu zimene zikhale zikudutsira. Fanizo la ndalama 10 verse 11 akunena kuti ndipo pakumva izi iye anaonjeza nanena fanizo chifukwa anali iye pafupi pa Yerusalemu, ndipo iwo anayesa kuti ufumu wa Mulungu ukuti uoneke pomwepo. Iyi nani nthawi imeneno Khristu Yesu anali kulowa mu Yerusalemu. Chitsanzo china mwa icho mukabwerera kuntunda mupeza kuti Zakeyu asandulika mtima. Nthawi imene Yesu Khristu anali kulowa mu Yerusalemu ndi chikhwimbi chachikulu, anthu anali kufuula kuti hosana hosana mwana wa Davide, mfumu ya mafumu. Zikuchitika zimenezi anthu akuti amayembekezera kunena kuti mwina apapa ufumu wa Mulungu uja utani uonekera, kapena kuti Khristu Yesu akuyenera kuti azozedwe ngati mfumu. Ndeno tione kunena kuti kodi Yesu Khristu anawayankha chani makamaka anthu amene amayembekezera kuona ufumu wa Mulungu. Verse 12 akunena kuti pamenepo anati, so Yesu Khristu akuyankha kuti pamenepo anati, munthu wa fuko lomveka ananka ku dziko lakutali kudzilandilira yekha ufumu ndi kubwerako. So malo monena kuti anthu aja aone ufumu uja ukuonekera pa nthawi imeneyi sinali ganizo la Yesu Khristu kunena kuti ufumu pa nthawi imeneyi uonekere, chifukwa panali zinthu zinabe zimene zimayenera kuti zikwaniritsidwe komano pa nthawi iyi zinali zisanakwanitsidwe. Nda kuti akuwauza kuti munthu wa fuko lina lomveka akuti akuyenera kaye kuti anyamuke achoke anapita kaye ku dziko lakutali then kena akalandire ku ufumu, then akakalandira ufumu akuyenera kuti atani abwerenso. Ndoti mwanjira inano Khristu Yesu anayenera kuti pakati pawo asunthepo kaye then akalandire ufumu umenewu. Akakaulandira ufumu then akabweranso. Pamenepo ndi pamene pazaonekere makamaka cha ufumu wa Mulungu chimene Mulungu analonjeza. So mukasesereka nayo ndimeyo muona kunena kuti Khristu Yesu anali kuwalangiza kunena kuti akuyenera kuti masiku ena makamaka akafa akauka akakwezeka kapena kuti akakwera kunka kumwamba akakalemekezeka monga anakhala pakunenazo akuzinena mu pemphero kunena kuti akuyenera kaye kuti akalemekezedwe. Akakalemekezedwa pa nthawi imeneyo pakuyenera kuti pabwere ufumu umene ukukhala kukambidwa kuti ambani mwathanga ufumu ndi chilungamo zake zina zonse muzakhala mukulandira. Leno
akakabwera nawo ufumu umenewu pali zochitika zina zimene ana a Mulungu akuyenera kuti aziyembekeze pamene amusankha amene kukhala ndani mfumu yawo. Mukatsika nayo afikisi ndifika kumunsiku zimene zina ikunena chifukwa kuti atabwera anabwera ndi zimene zikunenedwa ndalama 10 zimene makamaka anazigawira anthu aja kuti ena anampasa zina kunena kuti ukapindule nazo, winanso anampasa zina kuti ukapindule nazo, wina anampasa imodzi komano nakayikwerira kuperekano chithunzi chimene chikuchitika makamaka mkati mwa ufumu mene Khristu Yesu wabwera wakhazikitsa ufumu wake makamaka pakati pa anthu. Ndeti kabwera mwina tingobwera straight kuchimene chinachitika Yesu Khristu atafa chifukwa ndikukhulupirira kuti history yonseyi inayi ndiyo kuti tikuyidziwa bwino. Khristu Yesu atafa kenako atauka tsiku la namba 3 tikuona kuti Bible limanena kuti makamaka mu Chivumbulutso chapter 12 verse 5 akunena kuti Khristu Yesu then atauka anakwera kumwamba, anakwezeka napita kumwamba kumene kuli mpando wachifumu wa Atate wake. Makamaka Khristu Yesu anaona kuti atapita kumwamba akafika straight kudzanja lamanja la Mulungu then nalandira ufumu umenewo. Ndiye chinachitika ndi chani? First chapter 4 verse 9 ndi 10. Kodi ndi chifukwa chani Khristu Yesu amene ananena kuti akwere kumwamba then kodi kubwera kwake Yesu kwinako kukutanthauzako chani? Tionepo makamaka ameneno anafikira pakati pa anthu makamaka mu gawo lina limene analata lilonjeza kale ngati mwachitsanzo mu Yohane chapter 14 mu Yohane chapter 16 komano sindikufika kumene koko kunkhani ya Nkhoso komano kufuna ndibwere straight kwambiri ku point imene ndikufuna kuti tikayitomphule kutsogolo makamaka chimwemwe china komanso ulemerero wina umene mu mpingo wa Mulungu kuyenera kuti uonesedwe mu nthawi ya kumapeto zimene zikumakhala mafunso ambiri kwa ife anthu kunena kuti ndi chifukwa chani zinthu zina zimene timaziyembekeza zikulephera kukwaniridwa pakati pathu kapena mapemphero athu ena amene ife timapempha tsiku ndi tsiku mwina si zonse zimene zikumapezeka kuti tikumazilandira. Okay, First chapter 4 verse yake ya 9 ndi 10 ndikukhulupirira kuti pali yankho ya chifukwa chimodzi chokha chimene Khristu Yesu anakwera kumwamba komanso chifukwa china chimene Khristu Yesu anayenera kuti atsikirenso ku dziko lapansi. First chapter 4 verse 9 akunena kuti koma ichi chakuti anakwera nchiyani nanga koma kuti anatsikiranso ku madera akusi kwa dziko. Ndikumbukire kunena kuti ophunzira kanali atalonjezedwapo nthawi ina tikawerengamo makamaka mu buku la Luka kunena kuti musachoke mu mzinda muno kufikirapo mutavekedwa mphamvu yochoka kumwamba. Anthu nakhalapo ingakhale mu chipinda cha pamwamba chija anthu okwana 120 makamaka kuyembekeza lonjezo limene linali la Nkhoswe. Lero anthu anali kuyembekeza kuona Khristu Yesu akubweranso pakati pawo amene sanali wina ayi ngati mene anthu ena mwina amaganiza komano Khristu Yesu akubwera pakati pawo komano osati mwakuthupi komano mwa chinthu chimene ndikufuna kuti ndichitumphule. Ndakunena kuti verse 10 akuti iye wotsikayo ndiye yemwenso anakwera popitirira miyamba yonse kuti akadzaze zinthu zonse. So Khristu Yesu amene anakwera anayeneranso kutsika ndiye yemwenso amene anatsika makamaka cholinga chimene akutsikira ndikenena kuti adzanze zinthu zonse osati zinthu zina zonse zimene timaziona ka miyala ka mitengo komano kudzanza mitima yayo onse amene akukhulupirira. Chifukwa mukafikano pa verse 11 mutsikimiza kuti Bible kunena kuti akunena kuti atafika makamaka anapasa ena kukhala ndi zintchito ngati zena anawapasa atumwi, ena anawapasa kuti akhale aneneri, ena anawapasa kuti akhale azilaliki, ena azibusa, kupereka mphatso zonse zokwanira 5 makamaka mu mpingo zimene mukakazitumphula kufanizo kuja mukaona kunena kuti ndizija kunena kuti anaperekano zinthu zina makamaka ngati matalenti onena kuti akulu ndikupasani zisanu mukapindule nazo zina, akulu ndikupasani zokwanira 10 mukapindule zina, akulu ndikupasani ziwiri, wina nangopezeka kuti yake anangoyikwirira pasi. Zina mwazo ndi zimene zikuonetsera makamaka kubweranso kwa Khristu Yesu makamaka ku dziko lapansi komano mu gawo la loti akadzanze mitima ya anthu makamaka kudzera mwa mzimu wake makamaka kuti akakhale mu mitima ya anthu. Chitachitika ichichi mukaliona Bible muona kuti likuyamikira makamaka mu buku la Chivumbulutso chapter 12 verse yake ya 10 chimene ndikunena kuti ndichofunikitsitsa kwambiri ngati step 1 yonena kuti wina aliyense akuyenera kuti adutsemo makamaka ngati akufuna kulandiramo malonjezano ena amene Mulungu akhala kuwasanulira mu mpingo wake. Neti kapita ku Chivumbulutso 12 verse yake ya 10 verse imene so makamaka ili abwino chifukwa choti
ikutionesera makamaka kufika ano kwa ufumu umene wa Mulungu umene unafikira Khristu Yesu atakwera kumwamba, Khristu Yesu atalemekezedwa, Khristu Yesu makamaka atatsanulira moyo wake makamaka mu mitima ya anthu. Verse 10 ino Bible kunena kuti ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wace, pakuti wagwetsedwa wonenera wa abale athu wakwanenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. So zilangochitika izizi Bible likuvomereza kunena kuti pomwepo akuti pakufika ufumu wa Mulungu, pakufika mphamvu ya Mulungu, komanso pakufika ulamuliro wa Khristu wace. Chifukwa chani? Mphamvu yonse kapena bodza lonse limene mdierekezi anakhalapo akulinena kuti munthu akhonza makamaka kukhalapo mu ubwino ingakhale pali undekha. Zimenezozo zoti Khristu Yesu analata zilalikira kale kuti ndizosatheka kunena kuti munthu akhoza kufikira ku chifuniro cha Mulungu makamaka pa umoyo wa undekha, koma pokhapokha umoyo umene uli wa Mulungu, umoyo umene uli wa Khristu Yesu upezeke mkati mwa munthu. Ndi zimene zikuonekera papa kunena kuti zitangochitika izizi, uyuyu makamaka fundo yake itaoneka yolephera imene mdierekezi anakhala kuyiphunzitsa makamaka mu nthawi zambiri kunena kuti tikhoza kukhala bwino kaya pa ife tokha, tikhoza kukhala bwino makamaka mukuchita mukuyesetsa kapena mukusamalitsa mu malangizo amene Mulungu anawapereka kaya malamulo 10. Komano zonsezo Khristu Yesu atazazifotokoza makamaka mu ufumu wa Mulungu kuti ndi chani. Izi zinoni zimene zikutumphula kunena kuti Khristu moyo wake utangopatsidwa kwa anthu, then ufumu uja umene umayembekezera uja unatani unaonekera. Ndi chifukwa chake tikabwerera mbuyo tikapita kufunso limene anafunsa alembi ndi Afarisi, mukaona kunena kuti pomfunsa Khristu Yesu kuti ufumu wanu ukudza liti, Yesu ananena kuti sukudzatu ndi maonekedwe ndi muzati kapena uko, koma pakuti ufumu wa Mulungu uli mwa ndani, uli mwa inu. Luka chapter 17 verse 20-21. Ndino zimene zimangotumphulabe chinthu china kunena kuti tikamakamba za ufumu wa Mulungu ndikunena kuti kodi mkati mwa mtima wanu muli chani, chimene Khristu Yesu analata chinena kale kunena kuti ine ndikuyenera ndikalemekezedwe, then umoyo wanga usakhale mwa ndani, usakhale mwa inu. So ine ndikakhala mwa inu, then inu muzakhala chani, makachisi a Mulungu. Ndino gawo loyambirira tikamakamba za ufumu timakhala titi kukamba za chinthu chimene chichi, umoyo wa Khristu kapena Nkhoswe kupezeka mkati mwanu. So mene muli ndi umoyo umene mumakhala kuti mwalowa gawo loyambirira la ufumu wa Mulungu. Mwa njira ina malonjezo amene tawaona ku Mateyu chapter 6 kuja verse 33 kuti yambani mwathanga ufumu wake ndi chilungamo zake zinazosonjezedwa kwanu. Lero makhala kuti mwayambani kupeza magawo a Mulungu amene Mulungu akufuna kuti awatsanulire kwa inu amene muli anthu omutsatira iye mwakhulupirira mwa ndani, mwa mwana wace. Ndeno funso linano ndi ili lionera kuti pali zinthu zina zimene zimaoneka zokhumudwitsa makamaka mu moyo wa Chikhristu, makamaka kwa iwo onse amene experience kapena alibe makamaka experience yokwanira kwambiri ndi Mulungu. Akumafika noonera kuti ine ndikayembekeza kunena kuti ndikapeza ufumu umenewu, I think zanga zina zonse zimene ndimakhala ndikuzisaka kwa Mulungu monga wanenera kuti azakhala kutonjezera ndizakhala mwina ndikuzilandira, komano bwanjibe sizikuchitika ngati mmene ndikuganizira. Ndokumbukirapo nthawi ina yake ndili kuchilimba Blantyre, timayendapo kagulu kena umene timakonda kwambiri za kumapanga ma studies makamaka za Mulungu, komanso kulimbikitsana ngakhale mu moyo wa pemphero. Nafika ku nyumba ina kumene tinali ndi ma studies, ndipo panali mzimayi wina anali ndi vuto lonena kuti amapezeka kuti amagwa khunyu, anali ndi matenda a khunyu. Leno titapanga ma studies, mzimayi anapempha kunena kuti ndimafuna kuti anthu mundithandize kutani kupemphera kunena kuti vuto langa ngati limene lili tani lichoke. So pozindikira zimene Mulungu wathu ananena kudzera mwa Yesu Khristu kuti pemphani china chonse chidzapatsidwa kwa inu, Mateyu chapter 7 verse 7, kapena Yohane chapter 14 verse 13 kuti kalikonse kamene mudzapempha m'dzina langa, Marko chapter 11 verse 24, ndizakhala ndikuchitirani. Tinali olimbikitsika kunena kuti I think tikuyenera chinthu chichiti chani tichipempherere. Komano muone chimene chinachitika. Mmodzi mwa iwo amene anasankhidwa kunena kuti akhoza kupemphera chimene chichanali Enoki, amene ndili ineyo. Ndinena kuti akulu mumpempherere mzimayi kunena kuti vuto ilili mwina lisamatani lisamachitike. So munthu amene ndilali okhulupirira zonena kuti ndikapemphera kwa Mulungu, Mulungu amamva, Mulungu ali nafe pafupi, Mulungu samakhala nafe kutali, Mulungu mzimu wake uli nafe pompano. Koma panachitika chinthu china chimene moyo wanga mpaka napanopa ndimadzifunsa mafunso, ndi chifukwa chani
munalore zichitike chonchi pamano panopa ndi mathokoza ifa yonena kuti zinthu zina ndinafika no kozimvetsetsa kunati ndi chifukwa chani zinthu zikuyenera kuchitika chonchi pamene ifeyo tasankha ufumu umene wa Mulungu. Of course nthawi imeneyo nalibe za ufumu wa Mulungu izizi tisakuzidziwa kuti ufumu wa Mulungu ndi chani zenizeni, komano tinali anthu onena kuti timazimva zonena kuti I think za Mulunguzi zikundisangalatsa, ndipo nthawi zonse chinali chidwe changa kuti ndizikhala pafupi ndi Mulungu ngakhalebe mfundo zina ndisakuzidziwa, komano ndimangothokozabe Mulungu kuti inali njira ya Mulungu yonena kuti mwina tifikire ku stepe ina yake ya chizindikitso. Kwa unali kuyamba nafe Mulungu kuti tikafike no ku chizindikitso chenicheni cha uthenga wabwino umene masiku ano tinaulandira. Ndeno muone zimene zinachitika, tagwada pasi tikufuna tiyambe kupemphera. Ndinamba kupemphera kumpemphera mzimayi uchi mmene timalowa mupemphero ali bwinobwino palibe vuto lililonse, komano mkatikati mwa pemphero anapezeka zoti mzimayi uchi ine ndikupemphera ndisanachite ame ndinangomva zoti wagwaso, anagwa nthawi yomweyo. Matenda aja anachitika yeti ine ndikupemphera Mulungu sali pakati pathu. So mmene ndimazachita ame ndiye kuti mzimayi uja alilamba pasi, anali pena pake wagwerato pasi ndithu. Leno makosana aja anayankhula kunena kuti apapa tikuyenera tisankheso wina atani apemphereso. Ayiona ndoti mwa njira ina ineno ndinaoneka kuti ine ndatani ndalephera yoti pakubwinano pasankhidwe malo moti anthu achanene kuti akulu mupemphereso chinthu icha, kumana anena kuti tisankhe wina atani apempherere. Ndichina mwa icho mpakana panopa ndimafika ona kuti kodi nthawi imene ijayi tinene kuti no amene anapemphera kachiwiri amene anali beta kapena ine amene ndinapemphera koyambirira zimasonyeza kuti ndinali muchimo, komano ndinamvesesa panopa pakupita pa nthawi kunena kuti nkhani si imeneyo, pali chinthu china chimene Mulungube akuyembekeza kunena kuti achichite mokwanira bwino makamaka mu mpingo wake. Pali zina zimene akuyenera kubwezeresamo, komano pali mastepe ena amene tikuyenera kuti titani tidutsemo. Stepe inano imene ndikubwera kumene koko kuti ndi chifukwa chani zinthu ngati zimene zozo timapezeka kuti zikukanika pomweyo pathu. Mwina nthawi zambiri Bible kutilimbikitsa kunena kuti anthu amene akhulupirira mwa Khristu Yesu amene apeza ufumu umene wakuti tizapezeka kuti tikuyika manja pa odwala, then odwala azachira. Marko chapter 16. Umapezeka zoti mwina mwana kapena wadwala kumene pakhomo kapena okondedwa amene abale ena onse kapena mu mpingo kumene wina wadwala, umapezeka zoti ndi chikhulupiriro chimene chikupanga zimene zonse, umapezeka kuti zimene tikulandira mwina ndizotani ndizosemphana ndi zimene tapempha. Kapena mwina kwake ndipeke chitsanzo ngati wiki yatha ku church kumalo kumene timasonkhana, kumalo kumene mukuona kuna ndi kumalo kumene timasonkhana kulimbikitsana. Leno wina amadwala mpaka anachoka m'mimba mukumpweteka mukucheka, komano anatapempha kale kuti tikuyenera tichipempherere chinthu ichi, koma khale titamaliza kupemphera sina wina satatuluke ngakhale nyumba yake ali pafupi. Zimene zimapeka chithunzi kunati mwina si nthawi yomweyo zinthu zija zinatani zinachitika. Zina mwa izo zimene tikukunena kuti zikumangofika no pa anthu ena ake amene sakumvetsetsa chimene chikuchitika makamaka masiku ano ndi umoyo wa Chikhristu, kunena kuti afike pogwa mphwayi, afike mwina poyamba kubwerera mbuyo, yet ufumu wa Mulungu uja anaupeza Khristu ali mwa ndani, ali mwa iwo, mzimu wa Mulungu uli mwa iwo, plus aponso chilungamo cha Mulungu chimene sichili chochokera mu ntchito koma mu chikhulupiriro cha umoyo wolungama ku Khristu mwa iwo ali nacho ndithu. Komano malonjezano ena amene sakuwaona awapangisa iwo kutani kugwa mphwayi. Ndiye muoneno zimene buku la Masalimo makamaka linangotani linango loserapo za chinthu china chimene chikuyenera kwaye kuchichitika kutsogolo. Masalimo 102 verse 16 ndi 17 apano ndi pamene pali chinthu chija ndikuchinena kuti kubwezeresedwa kwa ulemerero wa Mulungu makamaka mkati mwa anthu onse amene amutani amukhulupirira. Buku la Masalimo 102 verse ya 16 ndi 17. Okay, 102 verse ya 16 komanso 17. Verse 16 akunena kuti pakuti Yehova anamanga Zayoni, Yehova anamanga Zayoni, anaonekera ulemerero wache mu ulemerero wache. Verse 17 anasamalira pemphero la iwo akusowa konse, osapepula pemphero lawo. So lachowali kukamba chonchi kuti Yehova anamanga Zayoni. Mukayiona vesi ikukhanga kuti ikuonesa kunena kuti Yehova tu Zayoni amene akuti akhale adamanga akala anakonza kale. Verse 17 ikuonesera kuti so akuti anasamaliranso mapemphero anthu ake. Ndoti mwanja ina ngati kuti Mulungu amasamalira china chilichonse chimene anthu ake amakhala akupempha, palibe chikhale chimodzi chimene sangachisamalire osachiyankha. Komano
vesi simayenera kumveka chonchi. Ate tipireni ndingogwisapo ntchito buku la King James wa English kuti muone zimene lonjezo likunena pa masalimo pamene papa lachinjewa kopya kuti linamisapo point yofunikira imene munthu akuyenera kuyigwiritsitsa. 102 this like 16 akunena kuti when the Lord shall build up Zion, when the Lord shall build up Zion, he shall appear in his glory. Then 17 ndakunena kuti he will regard the prayer of the destitute and not despise their prayer. Ndemukaiona akunena kuti when the Lord shall build up pamene Mulungu kapena pamene Yehova adzamanga Zion. Mwaona osati adamanga koma adzamanga Zion. So ngakhale David nanesa kuzindikira kunena kuti pali stepe zina ndithu tikuyenera kuti tidutsemo. Mulungu akuyenera kuti amange Zion. Munthu ayachita David amazindikira kuti Zion yo sanamangidwe ndithu sanafike pa chidzalo chimene Mulungu akufuna. Ndakunena kuti akadzamanga Zion chidzachitike ndi chani? Akunena kuti Mulunguno adzaonekera muchani? Mulemerero wache. Then akazaonekera mulemerero wache akuyenera kuti anthu azembekeze chani? Verse 17 akunena kuti no Mulungu adzakhala akusamalira ndithu mapemphero onse amene anthu azakhala kwatani akwapereka. Ndoto mwanji aina mafunso onse amene anthu akumakhala nawo kunena kuti bwanji zizakhala kuti Mulungu akoziya nkhaso seja popanda chani? Popanda mavuto. Koma no stepe ina anthu ali mafumu a Mulungu akuyenera kuti ayembekeze kuti Zion uyuyu amangidwe kaye, akonzeke kaye kotheratu. Leno ndifuna kuti ninguone kuti kodi Zion amene yuyu ndi chani amene akuyenera kuti amangidwe. Tipiteko buku la Aheberi chapter 12 verse yake ya 22 pali fundo imene ikuonesera kunena kuti kodi tikamakamba za Zion ndi chani? Ndikukhulupirira kuti Zion yemweyo mukhoza kumpezanso makamaka mu buku la Ezekiel chapter 28 chifukwa ndi pamenenso mkulu wina amene makamaka takhala kumuona kwambiri Lucifer anaonesedwapo kwambiri kuti anali pamwamba pa Mount Zion, phiri la Zion limene nomwe achidule tilionepo apapa limene makamaka linakhala kuti laonongeka phiri limene lili ndiyoti tilionene kunena kuti kodi chiphiri chimene chichi Bible likunena kuti ndi chani. Aheberi chapter 12 verse yake ya 22 afikingi kuntundako akukamba za zimene zinachitika makamaka pa phiri pamene Mose makamaka analandiyako mawu a Mulungu kuja plus zonse zimene anakhala akumulamulira pamenepo. Komano verse 22 akukamba no fundo iyi akunena kuti komatu mwayandikira ku phiri la Zion. So akuwuza no makosana ena ndithu ndikukhulupirira kuti ndife anthu amene ati apangano latsopano from buku la Aheberi muli makamaka mu pangano latsopano limenenso lila kukhulupirira mwa Khristu Yesu zimene makamaka munjira ina mukhoza ngobwera ndikumaona ku maseries ena kunena kuti kodi takhala tukambiranapo chani makamaka za pangano limene pangano la mzimu la mwa Khristu Yesu. Ndakunena kuti komatu mwayandikira inuyo phiri la Zion ndi mudzi wa Mulungu wamoyo, Yerusalemu wakumwamba ndi kwa unyinji kochuluka wa angelo. Verse 23 ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wa obadwa oyamba olembedwa mmwamba ndi kwa Mulungu woweruza wa onse ndi kwa mizimu ya olungama oyesedwa angwiro. Verse 24 ndi kwa Yesu nkhoso ya chipangano chatsopano ndi kwa mwanzi wakuwanza wakulankhula chokoma choposa mwanzi wa ndani wa Abeli. So mungaona nkhani ya Zion imakhala kuti kukamba za chimpingo mudzi kapena Yerusalemu wa Mulungu mwanji aina mpingo wa Mulungu. So mukaona mpingo wa Mulungu umene uwu kumapetopeta kukaonesana zoonera kuti ndi wamwa Khristu Yesu imene ali nkhoso ya pangano la chani latsopano. So mwa umoyo wake umene uli mwazi wake tikamakamba paja za mwazi ndi moyo. So mwa umoyo wake umene uli mwa ife akunena kuti ndi umene uzilankhula choposa ingakhale choposa cha ndani cha mwazi wa Abeli. So tikaonano kunena kuti kodi gulu limene lili mpingo wa Zion umene uwu makamaka njira imene Mulungu anaugwiritsa ntchito kunena kuti anthu akhoza kupezekera mu mpingo umene uwu ndi chani. Mwachidule ndikufuna ndikuoneserepo za chimene
chingatithandizire makamaka kupezekamo munkati mmene mumo ngati a qualification ya kukapezekera makamaka mu chimpingo chimene chichi. Mu buku la 1 Korinto chapter 12 Paulo anayankhulapo chinthu china chimenenso chili chothandizira makamaka kupezeka mu thupi limene lili. Kumbukira kuti paja mpingo wa Mulungu omwe umaonekera m'Bible ngati thupi la ndani la Yesu Khristu. Ndakunena kuti chapter 12 verse 12 akunena kuti pakuti monga thupi limodzi nilikhala nazo ziwalo zambiri, koma ziwalo zonse za thupilo pokhala zambiri zili thupi limodzi momwemonso Khristu. Verse 13 pakutinso mwa mzimu mmodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa mu thupi limodzi, ngakhale Ayuda, ngakhale Aheleni, ngakhale akapolo, ngakhale mfulu, ndipo tonse tinamwetsedwa mzimu yani mzimu mmodzi. So mukaona apa pamona kunena kuti pali chisisi china chopezekera mu thupi la Khristu Yesu mmene uli mpingo wa Khristu makamaka mwa Efeso chapter 1 verse 22-23. So muona kunena kuti chokhacho chimene chikupangisa anthu kupezeka mu thupi limene lili ndiwo ubatizo wa mzimu umodzi. Manjana wina aliyense amene ali mkati mmene momwe apezeka ndi mzimu umiti wa Khristu Yesu. So muona kuti Ayuda, Aheleni, akapolo, afulu palibenso china chimene chikuwasiyanitsa, komano umoyo umene wa Khristu Yesu mkati mwawo ukuwapanga anthu akukhala yani umodzi. Mukapita ku buku la Efeso mukapeza kunena kuti Mulungu nakuti mpaka anafika pogumula chikhoma chimene chinali kulekanisa pakati pa Ayuda komanso ndi amitundu onse. Chimene chichi sichinagumulidwe makamaka mu ntchito zina zonse zimene anthu ena amaganizira kuti tizichita zimene Ayuda amachita kapena tizikhulupirira zimene zina mwayizo zimene Ayuda amazikhulupirira kuti ndi zimene zingapezetse chipulumutso. Komano pali chinthu chimodzi chimene chinagumula zimene zizi ndiwo umoyo wa Khristu Yesu umene unapasidwa kwa Ayuda ngakhale kwa Aheleni, umene watipanga ifeyo kuona makamaka mfundo zokhanzika zimene zingatipangitse kunena kuti tikhale mu gulu limene lili. Ndakunena kuti tinamwetsedwa mzimu umodzi, tinabatizidwa mwa mzimu wa Khristu Yesu. So tikakhala ndi chimene chichi chimatipangitsa ifeyo kupezeka muchani mu Zion umene uli mpingo wake, umene Mulungu nakunena kuti akuyenera kuti aumangenso umene uwu aukonze ukhale ndi kuthekera konse. Kunena kuti anthu onse amene ali mene akapezeno malonjezo ena osaja tikukhala tikuwaona kuti Mulungu akhala kwarani akuwabwenzeretsa. Ndeno tikayoka amenepo tateno ndipiteni tione kunena kuti kodi Mulungu Zion amene yuyu aumanga bwanji kapena kuti ulemerero umene uwu auonesa bwanji. Ene makamba aposo zamkulu wina mu Ezekiel chapter 28 amene ndi Lucifer, amene makamaka pa nthawi ina anali pa phiri la Zion mpingo umene uwu, amene makamaka anali wodzala ndi mzimu wonse wa Mulungu mkati mwace, komano amene pa nthawi ina yake anaononga kachisi wake makamaka ano mzimu wa Mulungu unachokera iyeyo. Muona kunena kuti phiri la Zion limene lili sili kuyambira makamaka mu chipangano chatsopano chokha, komano ikuchokera ku mbiri ya mibado imene inakhalapo kuchokera ku nthawi zakale ndithu kufikiranso ku nthawi zamuyaya. So nthawi zakale zimene zizimuona kuti zikuyambira benga khale ku mpingo wakumwamba umene ukuyambira kwa angelo kukafikiranso kwa anthu onse eno amene ali pa dziko lapansi ndi amafuko ena onse kuti achilandire chimene chichi. So awawa koyambirira angelo amuona kuti mistake imene anachita ndi imene ikunena kuti ena mwa iwo sanakhulupirire makamaka kuti Mulungu apitirebe kupezeka mwa iwo. Zotsatira zake zinawachosa makamaka mu Zion amene iwo otsogolera wake wina kukhala Lucifer. Ndeno onse amene so pa dziko lapansi amene anasankha chinthu chimene chichi chimene Lucifer anachisankha kale kunena kuti mzimu wa Mulungu siwina kupitirirabe mwa iwo, akhonza kupitirira iwo kumwena kupereka zipatso zabwino ngakhale Mulungu asakupezeka mwa iwo. Onse amene ali ndi chisankho chomwenyinso tikhulupirira kuti sangakwanise kupezeka mu Zion amene iwo. Leno tikaona no Mulungu nakupereka no chithunzi chena kuti no Zion ifora anaonongeka pa nthawi ina, Zion akuyenera kuti akonzedwenso. Akakonzedwanso then kena kono zonse zimene anthu akukhala kuti akozira kalaka mufumu umene uwu Mulungu azikhala kuti akusamalira bwino ndithu mapemphero awo onse. Leno mafuna kuti ndingonenapo mwachidule mmene Zion akhala akukonzedwera, ulemerero umene umwina mbali ina amene wakhala kuonesedwera, komano ndiuonesa kaya kwambiri mu chithunzi zimene unaonekera, then kena kono mmene uonekerereno makamaka mu chinthu chenicheni mu nthawi ya kumapeto mmene Mulungu akupitizano kumalizisa kuchimanga chinthu chimene chichi. Tofuna tibwere mu gawo lina limene lionesera chithunzi zino cha Zion akukonzedwa. Kuti kodi Zion mu chithunzi anaonesedwa bwanji makamaka no mu chipangano chakale
anaonesedwa motani. Tikumbukire kunena kuti Mulungu amene anayamba kutenga makambanga mpingo makamaka gulu lina kulichosa ku Aigupto kupita nawo ku Kenani, ana a Israeli amene analochokera kwa Yakobo, amene Yakobo akuchokera kwa Isaki, Isaki amene akuchokera kwa Abrahamu, bwenzi la Mulungu. Tiona kunena kuti anali atawapasa malonjezano ena Mulungu amene sanapezeka pakati pawo. Exodus chapter 25 verse 8 nthawi ina ananena kuti Mulungu mundimangire ine malo opatulika ndizipezeka pachani pakati panu. So malo opatulika atamangidwa, panali step ina imene Mulungu amayenera kuti ayigwiritse ntchito kuti apenzeke ndithu tsiku limene apenzeke makamaka pakati pa anthuwa. Chinthu china chimene chinachitika chozizwitsa kwambiri chimene makamakaso ndichofunikitsa chimene tichionemo mu gawo la Zion akupangidwa makamaka mu nthawi yathu. Leti kabwere ambuye tipeza kunena kuti Mose atachipanga chinthu chicha chikachisi chicha makamaka mu chipululu, mona kunena kuti chitafika pomalizika chapter 40 verse 34 pali chinthu chinano chimene chinachitika. Mulungu amene anayenera kuti ndi ulemerero wake usapezeke mmene kodi kunachitika chani? Chapter 40 verse ya 34. Exodus chapter 40 verse ya 44. Akunena John 40 verse 34. Verse 34 akunena kuti pamenepo mtambo unaphimba chihema chokoma nacho ndi ulemerero wa Yehova unadzadza kachisiyo. So mona kunena kuti tsiku limene akuti anali kumpereka kachisuchi kwa Mulungu, akunena kuti pomwepo akuti mtambo wa Yehova unatani unakuta mukachisimucha. Then akuti mzimu wandaniso. Okay, then akunena kuti so ulemerero wa Mulungu unapezeka kuti unadzadza mu nyumba ija. Chinachitika ndi chani? Verse 35 akuti ndipo Mose sanathe kutani kulowa mchihema chokoma nacho popeza mtambo unakhalabe pamenepo ndi ulemerero wa Yehova unadzadza kachisiyo. Ndiye chifukwa chachi chakunena kuti Mose sanakwaniseko kutani kulowaso mmene mudzamukatumikire kapena kuti kukayimirira makamaka ngati khala pakati pa ana Israeli ndi Mulungu. Ndiye kunena kuti mukachisi mayenera kuti azilowamo ndi wansembe makamaka chipinda chopatulikitsitsa sisakagwira ntchito zonse zoyimirira pakati pa ana Israeli ndi Mulungu. Komano pa nthawi iyi Mose sizikuthekanso kutani kulowamo. Chifukwa chani? Ulemerero wa Mulungu wonse watani wadzaza mu nyumba ija. Ndi zina mwazo chimene chikuonekera kwambiri ngati chithuthu zimene kachisiyo anakonzekera, kachisiyo mene analemekezedwera. So kuperekano chithuthu china chimene ndingochitumphulabe kusogolo kwa ndime. So kuchoka pamenepo lonjezano lomwe lisinathire pomwepo linapezeka zoti linapitirira. Komano ndimafuna ndingoonese mwachidule kunena kuti kodi lonjezano limene lili ulemerero umene wa Mulungu mu gawo loyambirirako kuku makamaka mu chithuthu nziko kunena kuti ana onse a Israeli apitirire kusangalala nawo anayenera kuchita chani? Mukapita ku Deuteronomy chapter 6 verse 25 mukaona kunena kuti pali chinthu china ndithu chimene anawalamulira nacho kunena kuti akuti mukazamvera malangizo onse mukazawachita malamulo onse amene nenda kupatsani, akunena kuti kwa inuyo chizayesedwa ngati chani? Chilungamo. Mwanji aina unali utumiki ndithu, ulemerero unalipomo, komano ulemerero umene wa Mulungu kuti ufikire kuti ukukhalabe pa anthu aja ku nthawi zonse. Anthu anayenera kuchita zonse malangizo onse amene Mulungu anawapatsa, anayenera kusamalitsa bwino malamulo onse amene Mulungu anawapatsa. Chimene chinakhala vuto kwambiri kwa anthu wachifukwa chani? Mukapeza kunena kuti system imene sinawapangise kuti ulemerero wa Mulungu chokhalebe pakati pawo. Apezeka zoti pena pakalakwika ulemerero chomatani umachoka pakati pawo paja. Yoti mwanjira ina zokhumba zawo kapena chimwemwe chawo chija sichimapitirirabe. Mapezeka notino ana a Israeli yoti ayambaso kuona zisoni zazikulu zochuluka. Neno Mulungu sakanoliabe kunena kuti chinthu chisingopitirira choncho. Ulemerero wake uzichosedwa pa nthawi ina uzibweresedwabe chifukwa cha kuti akuyembekeza kuti munthu akuyenera kuti aonesere zipatso zabwino zimene makamaka akulephera kuzionetsera makamaka chifukwa cha chinthu chimene anachiyika Mulungu kunali mwasankha kunena kuti mwina mukhonza kukwanisa kusunga malamulo anga, sunga ndi amene then ulemerero wanga upitirirabe kukhala pakati panu. Zimene zizi zakanika ku nthawi zonse kuphatikizanso apo Mose amene pa nthawi ina anaoneka kuti ndakhala amene mwina anasalira kunena kuti Mulungu akhonza kumpanga kukhala mtundu waukulu ana Israeli osatalephera. Komano tinaonabe ngakhale Mose mu Numeri chapter 20 kunena kuti nayenso sanafikire ndithu ku chinthu chimene chimapempha makamaka
chilangizo cha Mulungu sanafikire kuchonse analephera ndipo kungoperekabe kunena kuti pa umunthu makhala kuzibwereza nthawi zambiri kuti pa umunthu wathu ndizosatheka kufikira makamaka pa chifuniro cha Mulungu. Bible kumanena benga khali chipangano chatsopano kunena kuti palibe munthu ndithu azayesedwa olungama ndi ntchito za chilamulo maka kuyesetsa kwathu kumangokhalabe chabe. So utumiki umene usudapangisa anthu amene wakupenzabe ulemerero unapezeka kuti unatani unachoka pa nthawi ina. So utachoka pa nthawi ina anaiza anayenera kuti akapitilirebe kuyesetsa kapena kubwereranso mbuyo kunena kuti kodi vuto lathu linali chani. Ndiye mukaona kuti mafano kapena zinthu zina zimene anali kuchita zimene Mulungu sanawalamulire nazo zinawapangisa kunena kuti ulemerero umene uchoke. Ndiye pokaphunzira makamaka potengeredwapo ngakhale mu ukapolo tikabwera mu buku la Daniel chapter 1 tipeza kunena kuti Anaisa anatengerapo mu ukapolo zimene makamaka zinalosedwa kaleso mbuyo mwa izo kunena kuti Anaisa kunena uzatengedwa kaye mu ukapolo kunena mwina akaphunzirepo chinthu china pa zimene iwo anali kuchita. So mene amakabwerera kumeneko mkulu wina anayenera kuti sazamangeso chani azamangeso kachisi. Komano mwina ndadomphapo mbali ina imene inali yofunikira imene ndimayenera kuti ndibwe kugawa 2 makamaka ku chaka chisimene ichi sanakamangideso kugawa la number 3. Komano gawa la number 2 asanapite ku Babulo panalinso mkulu wina amene anapangaso chinthu chimene chachintha inake chitaonongeka nda Filisti amene ndi Solomon. Ndiye muoneso zimene zinachitika zimene zikufanana ndithu ndi zimene zinachitika mu nthawi ya Mose makamaka mu buku la 2 chapter 7 verse 1 and 2 na Yesu atamanga kachisi mu gawo la number 2 amene anaonongeka nthawi ya Filisti ye inaza mpanganso chihema chimene chichi muone zimene zinachitikanso. 2 chapter 7 verse ya 1 ndi 2 2 chapter 7 sorry guys now ena likakhaulira zipeza yangwe because of man translate winning. Okay, 2 chapter 7 this ya 1 ndi 2 ndakuti atatha tsono Solomon kupemphera moto unatsika kumwamba nunyeketsa nsembe yopsereza ndi nsembe zophera ndipo ulemerero wa Yehova unadzaza nyumbayi. Verse 2 ndipo ansembe sanakhonza kulowa nyumba ya Yehova popeza ulemerero wa Yehova unadzaza nyumba ya Yehova. Ndemona kuti zimene zinachitika nthawi ya Mose atabaliza kupanga chinthu chihema chija akuchipereka kwa Mulungu akuona kuti ulemerero wa Mulungu unadzazamo mu nyumba ija Mose sanakwanise kulowa. Munthawi Solomon atamanga chinthu chija mmene akuchipereka mu pemphero akuona kuti ulemerero wa Mulungu unadzazanso mu nyumba moja then ansembe sanakwanise kukatani kukatumikira. Komano ndikukhulupirira kuti izizi nakhala tikuzionapo mbali ina kunena kuti sizeni izizi kachisi wina amene Mulungu anali kumfuna kuti ati akuyenera kukhala pakati pa anthu. Komano panali kachisi wina wa ulemerero amene anayenera kuti azaonekere kutsogolo kwa ndime amene tikabwera mu Yohane chapter 2 verse 19 wina atamangidwa number 3 ndachina Zerubabeli achina Eza tiona kunena kuti anthu amayembekeza kunena kuti uyuyu ndi amene akhale ndi ulemerero onse. Tikumbukira nthawi imeneyo tikumakonda kwambiri maphunziro akachisi ena amanena kuti wa number 3 ndi amene anakhala ulemerero kuposa ena onse ndi amayenelekeza kunena kuti amene anamanga achina Zerubabeli achina Eza ndi amene anali ofunikira kuyekeza ndi wina onse wambuye muchifundo amene analandira Khristu Yesu. Nkhani si imeneyo si chihema chenicheni chi building chimene chidamangidwa ndi chimene chinali cha ulemerero ayi. Komano pali kachisi wina amene Mulungu anali kumuyang'anitsitsa mwachidwi amene anali ofunikitsitsa makamaka kwa inuyo ndine kunena kuti akhoza kutithandizira kumoyo wathu. Mmene Khristu Yesu atabwera pomuonetsa Ayuda mu Yohane chapter 2 mona kuti Yesu Khristu sanaloze za chimenecho anayankhula kunena kuti muchiphwasule chinthu chichi in 3 days ine ndikirani ndichimangaso. Koma Ayuda pakuchimva anakhumudwa kwambiri kuti chinthu chimene chamangidwa 46 years chiphwasidwa bwanje masiku 3 ndikukonzedwanso. Koma paja Yesu Khristu pokamba za ichi samanena za chimenecho koma amakamba za yani za thupi lake lomwe kunena kuti akuyenera kuti iyeyu afe then in 3 days akauka. Yani umoyo wake umene unakhala kachisi weniweni wa Mulungu kapena umoyo wake umene unakhala okhulupirika umene usikuyenera kuti ukhale wa yekha komano uzatengedwa ndi kukhala mwandani mwa anthu onse. So anthu onse amene ali ndi umoyo umene azakhala kuti afikira kucha ulemerero chenicheni chimene chili kachisi wandani wa Mulungu chimene chikatumphulire kunena kuti mitima yanu ili kachisi wandani ya mzimu wa Mulungu manja ena chifukwa cha umoyo umene wa Khristu Yesu. Ndemona kuti Khristu Yesu anabwera anayankhula za chimene chichi chiphwasuleni
tichikonzanso umene unali umoyo wake kuti uzayenenso kupezekano mwa ndani mwa anthu. Ndiye muonano kunena kuti pali mavesi ena ngati Yohane chapter 11 verse yake ya 4 mukaona kuti kudwala kwa Lazaro Yesu Khristu atauzidwapo kunena kuti Lazaro bwezerani ladwala, ananena kuti tikudwala kuku sikuti nkufikira ifa komano chikuchitika kuti ulemerero wa Mulungu katani ukaoneke. And mukakafikano pa verse 40 mukapeza kuti ifa ya Lazaro Yesu Khristu sananena kunena kuti okay ichi chachitika ndi cheneye kuti ulemerero wa Mulungu ujarani uyambe kuonekera kuti wina aliyense auzindikire auone kuti ulemerero wa Mulungu weni ndi umeneno ukunenedwanso mu buku la Masalimo licha kunena kuti Mulungu akadzamanga Zayoni ulemerero wake uchozakhala kutani ukubwereranso pakati pa anthu, then mapemphero anthu ajazakhala kutani akuyankhidwa kotani. Ndeno muoneno makamaka chinthu chino mmene chinachitikira ndingobwera mwachidule mwina mu 2 Korinto chapter 4 verse 6 chifukwa ndi pamene pali point ina yofunikitsitsa kunena kuti anthu amene alandira umoyo wa Khristu Yesu mwa ife kunena kuti kodi ulemerero wa Mulungu uja umapezeka kuti wayamba kuonekera pakati pathu. Mwina ndi ina mwa iyo imene ikhoza kutiyankha verse imene 2 Korinto chapter 4 verse yake ya 6 2 Korinto chapter 4 verse 6 akunena kuti pakuti Mulungu amene anati kuunika kudzawala kutuluka mu mdima ndiye amene anawala mitima yathu kutipatsa chiwalitsiro cha chidziwitso cha ulemerero wa Mulungu pa nkhope pa Yesu Khristu. Ndikubwerezanso pakuti Mulungu amene anati kuunika kudzawala kutuluka mu mdima ndiye amene anawala mitima yathu kutipatsa chiwalitso cha chidziwitso cha ulemerero wa Mulungu pa nkhope ya Yesu Khristu. So Mulungu amene anenera kuti achose mdima wonse makamaka umbuli ndi zina zonse kusazindikira kuti Mulungu ndi ani, Mulungu zimene amafuna ndi ziti, anayenera kuti awalire makamaka ku mitima yathu chifukwa mitima yathu ndi imene ili ndi umbulu umene ili ndi mdima umene kusazindikira kumene kuko. Anthu amene chipangano chake anakhala kusazindikira kuti Mulungu zake Mulungu weni ndi uti, kapena kuti tikamati kudziwa Mulungu zenizeni tinganzowe bwanji Mulungu ameneyo. So chiwaliso chimene chocho ulemerero umene wa Mulungu unafikira kuti ife mitima yathu ikulandira bwanji kupyolera mwa Mzimu wa Khristu Yesu. Tikupezeka kuti kulandirana ife ulemerero onse wa Mulungu komano pa nkhope ya Yesu Khristu. Yesu amene waonekera kwambiri ku mitima yathu mwa Mzimu wake ndi amene akutipangisa ife kuti tione ulemerero umene ukutani ukutumphuka makamaka pa nkhope yathu. Neno muonana kunena kuti umoyo wa Khristu Yesu umene uli mwa ife ukutibweresana ku chinthu china kunena kuti kutsogolo kuno tikalondire lonjezano limene taliona kumbuku la Masalimo licha kunena kuti Mulungu akamaliza kumanga Zayoni amene ulemerero wake uzakhala ukuonesedwa. Muonana kunena kuti kachisi amene amamangidwa mu zipangano zakale munali zinthu zina zimene zimagwiritsidwa ntchito. Ndingopeka chitsanzo ngati wa Solomoni. Mukapeza kuti Solomoni mu buku la 1 Mafumu chapter 6 chapter 7 anali kuwauza anthu kunena kuti apite ku phiri akaseme miyala. Then miyala ija ayibwirisi ndi imene zagwiritsidwa ntchito kumanga kachisi. Ndeno muona kunena kuti miyala imene imasemedwa kumene kucha inali ndi phunziro lina limene inali chithunzi chonena kuti kusogolo kwa ndime kuli miyala imene Khristu Yesu ayigwiritsa ntchito pokoza kachisi wake wa ulemerero. Tikabwera mu buku la 1 Petro chapter 2 amanena kunena kuti ife ndife miyala ya moyo. Manja ina ife amene takhulupirira Khristu Yesu amene tili makachisi ake akuti ife ndife miyala imene tigwiritsidwe ntchito kumanga kachisi watsopano amene makamaka Khristu Yesu akukonza kuti akhale wa ulemerero pakati pathu ndi umoyo wonse wa Mulungu upitirize kutani kuchita ntchito yonse imene ikuyenera kumalizika makamaka nthawi kumapeto. Ndemona kunena kuti Solomoni atachipanga chimene chagwiritsa ntchito miyala, anthu anakasema miyala, then inabwera miyala ichi yamba kuchimanga chinthu chicha imene Khristu Yesu mmene walemekezedwa akuyenera kuti atenge miyala imene ili miyoyo ya anthu amene akhulupirira iye modzi ndi modzi. Tikapita ngati ku buku la Yeremiya chapter 16 verse yake ya 16 mwina ndingoyiwerenga verse imene ifwa pali chinthu china chimene bukuli linakambapo makamaka za nkhani ya miyala kupereka chithunzi cha mmene Khristu Yesu alolere anthu kupezeka makamaka mu ufumu wake. Chapter 16 verse 16 akuti taonani ndidzayitana akugwira nsomba akugwira nsomba ambiri ati Yehova ndipo adzagwira iwo pambuyo pache
itana osaka nyama ambiri ndipo adzasaka iwo m'mapiri onse ndi m'mapanga am'matanthwe. So mukayiona vesi imona kunena kuti Mulungu akunena kuti azayitana ogwira nsomba ambiri. Tikumbukire kunena kuti paja Petro achina Petro, Yohani komanso achina Andrew amene anali ngati asodzi ansomba mwakuthupi, akuti anauzidwa kunena kuti niwe simukuyeneranso kukhala asodzi akuthupi komano mukhala asodzi amene mukasodze mitima ya anthu kapena mukasodze miyoyo ya anthu kuyibweretsa mu ufumu wa Mulungu. Ndeno Mulungu akunena kuti ndizatuma asodzi mukaona amatumidwa ku nyanja kapena ku mitsinje. Ku mitsinje mukaona kuti zikuyimirira kwina kulikonse kumene makamaka kuli magulu a anthu. Paja nyanja ndi magulu a anthu, madzi ndi magulu a anthu, malinga ndi Chivumbulutso 15 chapter 17 ndi saka 15. So madzi unaona ndiwo mitundu ndi makamu a anthu. Then Mulungu akunena kuti atume anthu kunena kuti apite kumalo kwina kulikonse kumene kuli anthu, kunena kuti akawasokolotse nawabweretsi makamaka mu khola lake kapena mu ufumu wake. Ndi ena akwatenga nane kuti akhala asaki ino amene wawo amapita kumathengo makamaka pena paliponse pamene pakuoneka kuti mwina kuthengo noti tikhoza kuyerekeza chifukwa tikapita ngati m'buku la Aroma chapter 11 verse 17 ananena zakuti iweyo ndiwe mtengo wa zitona wakuthengo, ndiye pali mtengo wina wa zitona umene si wakuthengo umene umayimira ngati Israeli, ndi akunena kuti pali wina wakuthengo umene ndi amitundu. Ndono mwanjira ina kwa anthu onse amene sanadziwe mbiri ya Mulungu mu masiku ena onse ambuyo akuyenera kuti so amene onse akafikire, ndi kuti Mulungu agwisa ntchito asaki, agwisa ntchito asodzi. So kuyambira asodzi kenako asaki ndona akasaka mitundu yonse ya anthu imene yasocherera imeneno ilibe chiyanjano chokwanira kwambiri ndi ndani, ndi Mulungu. Ndi anthu amene wawa akuabweretsa, ndi ena atakwatuma m'mapiri. Muone sakunena kuti kuphiri koma akunena kuti m'mapiri. Mukabwiranso ku zimene anachita Solomoni mukapeza kuti bena amamanga kachisuja sanagwiritse ntchito phiri modzi kukatengapo miyala, koma anagwiritsapo ntchito chani mapiri ambiri kukasakapo miyala imene ifata anawatuma anthu m'mapiri osati kuphiri. So Yesu Khristu nayenso akutumanso anthu mnyani mu mapiriso mumata kumenenso kuli chani mapanga chani kumene anthu ena akabisa lako kumeneko. Ndani mwanjena mukuona kuti phiri talinena mwachidule kunena kuti limaoneserapo malo amene anthu amagwisirapo ntchito kupembedzera kapena kuti mpingo wa Mulungu. Ndani mwanjena pa dziko lapansi paliti mapiri tinaso timene Mulungu akuyenera kuti atumizeko anthu asaki akasake mmene muchamu. Ndani mwanjena mipingo yonse imene ili ku dziko lapansi mukuyenera kuti asaki apite mmene muchamu akasokolotse ndi kubwera naye kuti mmodzi ndi mmodzi. Ndani mwanjena ka mpingo ya Roma, mpingo ya Zambezi, ka mpingo ya Seven, ka mpingo ya chani akapangeno chigulu china chimene sichikadziwika kwambiri kuti ndi cha mpingo wakuti mpingo wa Seven, mpingo odziwika ndi dzina choncho. Komano ukakhala mpingo wina ndithu wapaderadera umene ulino uchataona kale kuja kuti anthu onse amene akulowa amene mumu chimene chikufunika ndi kuti abatizidwe mwa Mzimu. Ndoni mwanjira awapasa Mzimu wake. Ndeno izizi ndi zimene buku la Yeremiya linangoloserapo kunena kuti asaki ndi asodzi akuyenera kuti afikire posepose nasogolotse anthu kuabweretsa makamaka muti mumene mumo makamaka nokuti akapangeno chani chimpingo chimene. Ndeni makambapo za miyala kunena kuti ifeyo ngati miyala ya moyo masiku ano tikutengedwa mu zikhulupiriro zosiyanasiyana, tikukonzedwa mwa Mzimu wa Mulungu, tikusemedwa tsiku ndi tsiku kufikira ano ifeyo tikafikeno kuti timangike pakachisi amene ali wa ulemerero wa Mulungu. Imene foundation yake ndikukhulupirira ndi Kristu kale amene Bible linaonesera kale mu 1 Corinthians chapter 3 Kristu kukhala foundation ena tosefiro kamangikapo pamene pachapa. Ndemene tikumangika pamene pachapa muzindikire kunena kuti chinthu ichi sichinafike ku chidzalo chimene Mulungu amachidikirira kunena kuti chifikire. Chifukwa chani kachisi wa Solomoni ananena kunena kuti akatha kumangidwa aperekedwe kwa Mulungu, then umoyo wa Mulungu upezeka kuti wadzazamo mmene muchapena utsi umene umayimirira ulemerero wa Mulungu udzazemo mukachisi mucha. Then akangodzazamo mmene muchamu wansembe tosakwanisamo kutani kutumikira. Ndemona kuti Khristu Yesu amene akuikonzera miyala ya moyo makamaka manthawi imene ili mitima yathu mona kuti mwa Mzimu wake mkati mwathu akumati kuonza ifeyo daily. Tikandiya Khristu Yesu pali zinthu zina zodziwikiratu kunena kuti suti nthawi yomwe timakhala kuti tabwera mu 100% umoyo ngati Khristu, komano timakhala kuti ife ndife olungama osati chifukwa cha chilungamo chathu koma chifukwa cha chilungamo cha umoyo wa Khristu umene uli mwa ife.
Komano ife tikuyenera kuti monga Khristu mwa ife ali 100%, malingaliro ake, umoyo wake wonse, ife onso tikakhalenso 100%. Komano 100% imeneyi tiyipeza bwanji? Tikhulupirira kuti pakukhulupirira pa umoyo umene uli mwa ife. Umenenso kuti tingosandulika mu tsiku lokhali ayi, komano ndi ntchito yoti ichitika pakati pathu step by step kufikira makamaka tikafike no kuchenichenicho chimene Mulungu akufuna kuti tifikire pamene popo. Ndimaona kuti Khristu ali mwa ife, muona kuti daily timakhala tili kusandulika, daily timakhala tili kufa, daily timakhala tili zolakwika zina zimene tinali nazo pakati pathu zikunkazirani zichoka mpaka na cha ulemerero wa Mulungu chikatani chikaonekere kotheratu ku nthawi yakumapeto. Ndimuoneno mongano Solomoni atamaliza manga kachisuchi anampereka kwa Mulungu. Chomwecho Khristu Yesu amene akugwira ntchito imene ipo tisema makamaka mwa mzimu wake. Chifukwa paja ndi Khristu amene ali wansembe, akugwira nsembe osenkana wa mitima yathu. Akamaliza kuchita chinthu chimene chichi, akuyenera kuti achipereke pamaso pa ndani? Pa Mulungu. Ndiye tikumbukire kuti ali paja Khristu Yesu ufumu wake umene akugwira mu mitima yathu. Tikawerenga buku la 1 Korinto chapter 15 verse 24-25 akunena kuti Khristu Yesu akuyenera kuchita ufumu mwa ifeyo kufikira atayika adani ake onse ngati chopondera ku mapazi ake. Kera akuona akaupereka ufumu wa Mulungu yani mdzanja la Mulungu. Ndiye mwana kuti Khristu Yesu akuyenera kupanga ntchito imene iyi kufikirano pamapeto pose pa ntchito. Akakamaliza ntchitoyi teneno achipereke no kwa ndani? Kwa Mulungu amene ali mwini wake ufumu onsewo. Ndiye muona kunena kuti ntchito amene ndi step yonena kuti si nokha sine ndekha amene tikuyenera kuti tikhalemo, koma wina aliyense ku dziko lapansi akuyenera kuti alowemo amene momwe. Makamaka ambiri amene akuyenera kuti akhulupirire, akuyenera kuti apezekemo amene momwe. Komano paja pali vuto limene likupangisa kunena kuti anthu ambiri asakhulupirire kunena kuti ndi mwa Khristu Yesu. Mkulu wina wa dziko lapansi lino, Mulungu wa nthawi ino yapasi pano, amene akuphimbabe malingaliro anthu ena kuti asakhulupirire kuti ndi mwa Khristu Yesu basi mmenemo tingapeze chipulumutso chokse, kapena osati mwa ntchito zathu komano mwa umoyo wa chilungamo mmene wa Yesu ndimene tingafikire ku chidzalo chenicheni chokondweresa Mulungu. Chifukwa cha kusadziwa kumene ku Khristu Yesu akuyenera kuti uthenga wake ufikire ponse, wina aliyense azindikire kunena kuti si mwa ntchito zathu, si mwa kuyesetsa kwathu, komano chifukwa cha umoyo umene wa Mulungu mwa ife, umoyo wa Khristu mwa ife mmene tingafike mmene. Ndemona kuti ntchito imene yasandi yonena kuti dziko lapansi wina aliyense azindikire chimene chichi. Ngakhale inu ndine tikuzindikira kunena kuti umoyo wa Khristu popezeka mwa ife umakhala zonena kuti ukatitumphulira ulemerero ochulukitsitsa umene Mulungu akulonjeza. Komano muona kunena kuti pali makosana ambiri ku dziko lapansi pano amene be akuphimbika ndi malingaliro azachipembedzo chimene mwina akumaphunzira mu makachisi mwawo, zimene ndi zosiyana kwambiri ndi zimene Mulungu akutiphunzitsa ife mu mkachisi wake mu nthawi inoyi, zimene zizofunikira kwambiri ngati choonadi chokhacha mu nthawi imene tili inoyi. Ndemona unene tosefe tikuyenera tifike ku umodzi wa chikhulupiriro. Ephesians chapter 4 verse 11 chimene wayikira aneneri, wayikira atumwi, imene wayikira aziphunzitsi, wayikira azibusa, tiyenera kuti athandizire makamaka thupi la Yesu Khristu, mpingo wa Mulungu kukhale omangikira mpaka na tonse titafika ku umodzi wa chikhulupiriro. Tosefe tifike pozindikira kunena kuti Mulungu ona ndi ndani, tifike pozindikira kuti Khristu Yesu ndi ndani, tifike pozindikira kuti chipulumutso chenicheni chimatanthauza chani, tifike pozindikira kunena kuti kodi tikamakamba za chisomo timakhala kamba chani, tifike pozindikira ndithu kunena kuti kodi malonjezano ena amene ali amugawo la ufumu wa Mulungu kaya la kuthupi talandira motani, zina zimene pano pasiti kuzilandiranzi ndi chifukwa chani tisakuzilandira padakali pano. Ndimuona kuti iyi ndi step yayikulu imene ikudalira kunena kuti ife amene tazindikira enanso amene alowemo mmene mumo awazindikiritse Mulungu chinthu chimene chichi. Akawazindikiritsa amenewo sakazindikiritsa nzanu kufikira dziko lonse lapansi litazindikira kunena kuti chipulumutso ndi umwe mwa Khristu Yesu. Tenino pamapeto pose akamaliza tosefe miyala tosefe pa dziko lapansi anthu tonse kutisema kufika ku chikhulupiriro chimene chichi then atitenge tonse ndikutika payani pamodzi. Tenino aloleno umoyo wake umene unali mwa ife uja, umene wakha utiphunzitsa uja kuti utumphuke uonetsedwe ine makamaka ku dziko lonse lapansi kunena kuti kodi tikamakambano kuti za mwa Khristu Yesu ngati chilungamo, Khristu Yesu ngati chani mtendere wonse, Khristu Yesu ngati chani dalitso lonse, limakhala likukamba chani kuti zikaonekere ino zimene zizi
zikudalira kunena kuti dziko lonse lapansi ifike potsikimiza fundo imeneyi, imene inu ndine kaya mwina tayilowamo, komano ena ake mpaka pano pasakutanibe sakuzindikira, akuyenera kuti azindikiritsidwe. Lero ndifake Bible likunena kuti Mulungu akadzamanga Zayoni, ulemerero wake akuti Mulungu adzaonekera mu ulemerero wake, imene ikungotibwesera ndithu pa chidzalo chonena kuti Zayoni ameneyo ali ngati momangidwa komano sanathe. Ndoti mwa njira ina akatha Zayoni kumangidwa, then Mulungu akuyenera kuti aonekere ulemerero wake. Muoneno zimene zidzachitike akamaliza ntchito imene yonse, makamaka kuikoza pakati pathu. Muoneno zimene zidzachitike kuti zidzachitika zotani. Kupita inayi ndi mastepe inaso amene ikuyenera kuti ikhale kudusa, mwina masilezi ena adusidwa mukale makamaka mu buku la Chivumbulutso ndipo Yohana, makamaka kukambapo za zinthu zina amene zichitikire makamaka ufumu wa Khristu, umene ukhale ukukonzedwera makamaka history yonse ufumu wa Khristu umene ikhale kufikira kuchani kumapeto, mpaka nalo kumene dzina la Atate makamaka lidzapezeka lalembedwa pa mphumi pa anthu, kapena kuti umoyo wonse khalidwe lonse la Mulungu mwa ndani, mwa anthu. Lero muoneno zina mwa izono zimene lilonjezo lola lichataliona ku buku la Masalimo lija verse chapter 102 verse 17 chikazachitika chimene chicha kuti Mulungu adzasabalira bwino lomwe makamaka mapemphero onse. Mwina ndikhoza kungobwerera chifukwa cha ena mwina panthawi imene kuti mwina tina misapo point imeneyi, kuone akamalizana kupanga ichichi chizachitike ndi chani makamaka mu mapemphero ena amene ife timakhala nawo moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Okay, ndibwerera ku buku la Masalimo lija 102 verse 16 102 this again ya 16 verse 16 akunena kuti pakuti Yehova anamanga Zayoni. Lero manena kuti lachichewa sikumveka bwino, lachisungulu limene likunena kuti pakuti Yehova adzamanga Zayoni, the Lord shall build up Zion. Lero pakuti Yehova adzamanga Zayoni nadzaonekera mu ulemerero wake, ndo ndiwerenga choncho. Verse 17 adzasamalira pemphero la iwo akusowa konse, osapepula pemphero lawo. Ndoti mwa njira ina izi zikazapezeka kuti zachitika, zimene kunenera mu gawo limene lili achitika, kunena kuti Zayoni uja wafika pothera ndithu, wakonzeka kotheratu. Mulungu akuyenera kuti adzasamalire mapemphero anthu onse amene ali muti amene muja. Ndi muzaona kuti zonseno zimene ife timakhala tikupempha nthawi zina zonse, palibenso kuzachita manyazi kwina kulikonse ayi. Kuchipempha chinthu chicha kupezeka kuti chachitika. Of course panopa timapempha zinthu zina mwa izo, ena mwa ino mukhoza kunenya umboni kuna kuti mumalandira, koma si zonse zimene anthu afe timatani timazilandira. Ena mwa iwo ali mwa Khristu koma kugona ndi njala, ena mwa iwo ali mwa Khristu koma akusowa chani, akusowa ngakhale ma school fees. Ena mwa iwo ali mwa Khristu Yesu, abale awo panopa ali kuzipatala, ena azibale awo ali kundende. Timakhala ndi manthawi ya zopempherera, koma timapezeka kuti zinthu zija malo moti mwina tizilandire zonse zimene zilili, zimapezeka kuti si zonse zimene tikuzilandira amene zilili. Zina mwa izo tikulandira nazo motani mosemphana, zimeneno ena amene akuchepa chikhulupiriro, amene sakuzindikira chimene Mulungu akuchita pa nthawi inoyi, amapezeka zoti atani ataya mtima, asiya kupembedza, asiya kutsatira Khristu, chifukwa malonjezano amene amayenera kuti awapeze sakuwapeza. Komano Mulungu akuonetsera ndithu kunena kuti ichichi akachimaliza kuchikonza, chimene chikuyenera kuti chikonzekechi, Mulungu sadzasiyanso kapena chinthu china chimene munthu wina wachipempherera osachikwaniritsa. Adzasamalira ndithu mapemphero onse anthu amene ali anthu ake amene amutsatira mu ufumu wake. Zina mwa izo ndi zimene Bible likurani likuonetsera. Lero pateno tioneni mwina tifike chakumapeto kunena kuti no kodi chimene chichi chikhalano chikumalizika motani. Tikapita mu buku la Chivumbulutso chapter 10 verse 7 pali chinthu china chimene Bible likunena kuti pali chisisi china chimene Mulungu akuyenera kuti achitani achimalizitse makamaka pakati pathu, chimene no makamaka chikamalize chinthu chimene Mulungu akuyenera kuti achichite mu mpingo wake mwaka kwa anthu onse amene akumukhulupirira ndi kumutsatira. Chivumbulutso chapter 10 verse 7 yeah. Verse 7 akuti komatu
masiku a mawu a mngelo wachisanu ndi chiwiri mmene iye adzayamba kuwomba, pamenepo padzatsirizika chinsinsi cha Mulungu monga analalikira kwa akapolo ace aneneri. So akuoneka kuti pali zinthu zina zimene ndi zambiri zinsinsi za Mulungu zimene zikuyenera kuti zimalizike. Ndakuoneka kuti mngelo wa namba 7 pamene azayamba kuwomba kuba kuti malipenga wawa angelo asanu ndi awiri alipo somina masiries athu ku SOL studies koza ungoona kunena kuti ndi chani komano ndi nkhani ya miliri iyi. So mmene muliri wa namba 7 kusogolo uzakhala kuwomba, uzakhala kuyamba kuwomba kuti pamenepo pazapezeka kuti pakutsirizika chinsinsi chonse cha ndani cha Mulungu. Tukiona inu kunena kuti chinsinsi cha Mulungu chimene chizakhala chikumalizikachi chinsinsi chake ndi chiticho. Tikumbukire kunena kuti Mulungu akufuna kupanga mpingo opanda banga opanda chilema. Koma padakali panopa sindikhulupirira ndi mmodzi yemwe amene anganene kunena kuti ineyo mwa ineyo osati kukhulupirira mwa Khristu ngati chilungamo komano mwa ineyo apa ndafikadi 100% malingaliro anga akonzeka kotheratu. Khulupirira palibe ngakhale ndi mmodzi yemwe amene angayime pakati pathu. Komano kwambiri panopa tikuyang'anabe chilungamo chimene chili cha Khristu Yesu mwa ife. Ngakhale belili kunziro la kunthawi zamuyaya komano ikuyenera ifike nthawi kunena kuti umoyo wathu umene unaonongeka malingaliro athu amene anaonongeka awawa akuyenera kuti akonzeke kothera 100% monga Khristu mene ali. Komano Khristu akuyenera kuti amalize kaya chinsinsi yake Yesu. So pamene mngelo wa namba 7 azakhala kuwomba chinsinsi imene yunali zakhala yafika pamapeto chamalizika china chilichonse cha mfumu wa Mulungu chatanino chafika pamapeto pake penipeni. Ndiye mungochionepo makamaka chinsinsi chimene chichi mpingo opanda banga opanda chilema umene akukonza. Efeso chapter 5 verse 27 umene so mbuku la chivumbulutso akunena kuti ngati the 144,000 anthu amene ali mwa Khristu Yesu kuthaya kumapeto amene akunena kuti mwa iwo ingakhale simunapezeka mungakhale yani bodza. Mayona mbali inanso akuti amene analonda mwana wankhosa kuna konse umene anali kutani anali kumuka magamaka stepe ina liyonse palibenso pamene pena pake sono akutuka mwa Khristu kaya malingaliro kaya nchani china chilichonse ndi kuti iwo wano ali 100% pamaso pandani pa Khristu ndi Mulungu. Leno muoneno chinsinsi chimene chichi kuti ndi chani chimenebe kunthawi yakoyambira kuja ndi machinena kunena kuti chinsinsi chimenechi chinaonongeka pa nthawi ina yake mu Zayoni ameneyo mpingo wa Mulungu umenewu ndi Lucifer. Komano Mulungu wakhala akuchibwenzeresa chimene betu tikufuna kuti tichione kuti chinsinsi chimenechi ndi chani. Efeso chapter 1 verse ya 9 ndi 10 akuti anatizindikiritsa ife chinsinsi cha chifuniro chake monga kunankomera ndi monga anatsimikiza mtima kwa kale mwa iye destiny kuti makozedwe amakwaniridwe anyengozo akasonkhanitse pamodzi zonse mwa Khristu zakumwamba ndi zapadziko. Ndiye mukaona verse 9 ikuyamba zonene Mulungu anatizindikiritsa ife cha chinsinsi cha chifuniro chake monga iye kunantani kunankomera komano kudzera mwa ndani mwa iye wake ndani Khristu Yesu. Ndiye mukapikano pa verse 10 akunena kuti no Mulungu akatani pamakozedwe amakwaniridwe anyengozo akasonkhanitse zonse maka zonse zake ziti zakumwamba ndi zapasi mwa ndani mwa Khristu Yesu. Tsono mwanja ina kumwamba ndi dziko lapasi zonse zikhale mwa Khristu. So tikabwera gawo lakoyambirira muona kunena kuti Lucifer asanabweretse chawo chimo munena kuti onse anali mwa Khristu Yesu. Then chimo mene labwera mwaona ena sali mwa Khristu ena ali mwa Khristu. Then pa dziko lapasiso munthu atalengedwa anali mwa Khristu koyambirira. Aja mtengo tsiza bwino ndi zoyipa asankha ufumu wina ena kupezeka kuti anthu ajano achoka mwa Khristu. Then Khristu akuyenera kuti achibwenzerese chinthu chija anthu achabera azapitirebe kukhabe makachisi. Khristu wafa wapita kumwamba walemekezedwa moyo wake wapatsidwa mwa anthu ajano akuyamba kuonekera kuti ali mwa Khristu. Chifukwa cha moyo wa Khristu mwa iwo umene watsogolera asankhaso ufumu wa Mulungu. Then mene asankha ufumu wa Mulungu tukamba kuti si wonse ena mwa iwo sanafikebe pa chidziwitso chimenechi sakuzindikira kunena kuti kodi cheni ndi chiti. Mwaona mwanja ina akufunika samene ajazindikira. Then
pamapeto pa zonse likuyenera dziko lakumwamba ndi lapasi, mitundu yonse idzazindikire kunena kuti ndi mwa Khristu Yesu yekha basi mumene muli ulemerero onse wa ndani wa Mulungu. Izizi ndi zina mwa izo zimene zinena kunena kuti ufumu wa Mulungu, gawo lakumwamba ndi lapasi, makamaka uzabwenzeresedwa ku chimene unayenera kukhala makamaka tchimo lisanalowe. Zayoni uja ndotu apapa wakwezeka kotheratu, kuyambira kumwamba angelo plus apo pansi ponse anthu onseso ali mwa ndani? Ali mwa amene mwa Khristu Yesu. So chimene chichi mwina ndi chimene chili chisisi chimene chikuyenera kuti chitani? Okay, tisatiso mwina koma ndi chimene chili chisisi chenicheni cha Mulungu, chimene akuyenera kuti asachimalizise makamaka ku nthawi imene ili nkudza, kunena kuti dziko lonse lapasi anthu akhale mu chimene chichi. I think ndikuyenano ndimalizeko mwina ndi desi ngati mu Yesaya chapter 14, Yesaya chapter 45, Yesaya 17, Yesaya chapter 45 Yesaya 17. Nani manena kuti pali zinthu zina zimene tikamakhala pa dziko lapansi pano tili mwa Khristu Yesu, koma nomalizika zotibe si zonse zimene anthu fe tikumazipenza zimene Yesu analonjeza kunali audiyamba mathanga ufumu wake ndi chilungamo yake zinazonjezedwa kwa ife. Then zonjezedwa zija zikupezeka kuti pakati pathu sizikuoneka. Lero kapitano mu Yesaya chapter 45 verse yake ya 14 kulekeza 17 pali lonjezo limene Mulungu akufuna kuti azalionetsere, adzalimalizitse makamaka mwa anthu ake. Yesaya chapter 45. Okay, iyi ndi verse yomaliza imene ikusegere yokambirana chathu cha tsiku lalero bwezesedwa kwa ulemerero wa Mulungu. 45 verse yake ya 14 akuti atero Yehova, ili ndi lonjezo limene Mulungu nakupereka. Atero Yehova, ntchito ya Aigupto, okay, atero Yehova, ntchito ya Aigupto ndi malonda akusi ndi Asebia, amuna ansinkhu adzakugonjera nadzakhala ako, nadzakutsata pambuyo m'maunyolo, adzakugonjera nadzakugwira, adzakupembedza ndi kunena zoona Mulungu ali mwa iwe, ndipo palibenso wina, palibe Mulungu. Ndakunena kuti nthawi yakumapita kuyamba za Israeli amene anakhala kuvutitsidwa ndi ana a Aigupto, akunena kuti pa nthawi ina kutsogolo adzapezeka kuti Aigupto aja akugonjera Israeli, ndakuti adzayankhula muza Israeli kuja kumtsata pambuyo paja nanena kuti ndithudi Yehova ali ndi ndani? Ali ndiwe, sali ndi winanso ayi. Mwa njira ina panali chikayiko chonena kuti komadi Mulungu ali ndi inuyo, zimene manje ena zimaonekera pano pabe kunena kuti ife tili mwa Khristu Yesu, koma nthawi zina zake anthu ena akhoza kufika kuti komadi Mulungu ali ndi akwawa, ali ndi anthu awawadi. Sipezeka kuti ukhoza kufika mwina pamalo pena wina akudwala akulu muli ndi Khristu, ikani manja pa munthu odwala uyo atani achire, iwe kuyika manja munthu chosatani osachira. Komano ufumu wa Khristu Yesu zikugwirizana ndi zimenezozo, khani simeneyo pa nthawi ngakhalebe pangaoneke kulephereka kotero kale ena zikhoza kuchitika, koma kulephera kumene kukutanthauza kuti simu mwa Khristu. Ndakunenamo Mulungu nati pa nthawi ina kutsogolo akamaliza ntchito chimene tachiona chija kumanga azani, akunena kuti ndithudi onse amene ali mwa Khristu adzadziwika ndi Igupto yense. Manja ina anthu onse a mitundu pa dziko lapansi adzafika potsatira Khristu amene ali mwa ife, Mulungu amene ali mwa ife, nadzanena kuti zoona adi magulu awawo ali ndi ndani? Ali ndi Mulungu. So manja ina uthenga umene takhati kulalika kuti ufumu wa Mulungu ndi Khristu mwa inu, chilungamo cha Mulungu ndi Khristu mwa inu, kapena kuti Mulungu woona ndi uyu, zonsezi anthu adzafika ndithu odzazidwa ndi chidziwitso chimene chinadzo kuti zina zonse ndinali kuzisunga zitani chabe zenizeni ndiziti Mulungu ali ndi ndani? Ali ndi anthu. Verse 15 muoneno pakadzachoka steve imeneyi, ndithu inu ndinu Mulungu amene mudzibisa nokha, Mulungu a Israeli mpulumutsi. So anthu akufika nopovomereza Mulungu amene iwo yonayo,
kuti zoonadi iniyo ndinu ndani mulungu tizindikire kuti mulungu akadzamaliza kupanga chinsinsi chake chonse mmene ngelo namba 7 akuzamaliza kuomba ndiona kuti adzasalapo yekha basi ngati mulungu woyenera kupembedzera kunthawi zachani zamuyaya mwanjena mulungu yekha amene akuyenera kupezeka mkatinso mwa mitima ya anthu kunthawi zachani zamuyaya. Leno verse 16 akuti iwo adzakhala ndi manyazi ndi ndani? Aigupto adzakhala ndi manyazi kapena amitundu onse a dziko lapansi amene sali mwa Khristu sadzapezeka kuti akuchita chani akuchita manyazi. Kulani onyenga pano pambiri amene akumaonesa zinthu zawo zambiri ife timapemphera zimachitika erano yamino zimapemphera sizikutheka ife zikutheka tikuchitisa odwala tikuukisa akufa makhanga lino yonda amene akuchita zamphamvu anthu amene mwa Khristu Yesu kunena kuti kufuka kulipo kwakukulu. Komano Bible likunena kuti onse amene sali mwa Khristu adzapezeka kuti akuchita chani akuchita manyazi adzalowa okay dibweze verse 16 iwo adzakhala ndi manyazi inde adzathedwa nzeru onsewo adzalowa m'masokonezo pamodzi amene apanga mafano. So mwanja ina onse amene ali ndi mafano tina kaya milungu ina yabodza ya ku dziko lapansi mere bayona apo kaya mautata mulungu adza osadzakhala kuchita manyazi adzathedwa nzeru zawo onse makamaka munthawi yakumapeto. Komano anthu amene ali mwa Khristu Yesu chizachitike ndi chani? Verse 17 akuti koma Israeli adzapulumutsidwa. Israeli uti amene ali mwa Khristu. Tikumbukira Galatiya chapter 3 verse 6 ndi 7 Abraham anakhala kuyenzera mulungu chifukwa cha chikhulupiriro. Ndakunena kuti onsenso amene ali ana achikhulupiriro ali ana andani? Abraham. Si Israeli ochokera ku thupi ayi koma aliyense amene ali mwana wa lonjezo amene mwanya wakhulupirira Khristu Yesu. Aroma chapter 9 verse 6 imaonesa zimene zonse. Ndoti mwanja ina Israeli kutsogolo adzapulumutsidwa ifeyo amene mwa Khristu. Chipulumutso chimene tikuchilalikira panopa chizapeza kuti no chafika ndithu kumapeto ndithu ifeyo tizakhala kuti ndife opulumuka ku nthawi zonse za yani zamuyaya. So mene akutanthauza kupulumutsidwa of course panopa tinapulumutsidwa ku moyo tindi moyo osathe komano palino zina tikanena kuti kupulumutsidwa famu kapita ku Daniel chapter 12 amaonesa kuti kaya kuli masautso kuli mavuto koma mulungu azapeza kuti akuwalanditsa anthu ake. Ngati ku Masalimo chapter 91 anthu azapeza kuti akuzinga anthu a mulungu funa kuwasautsa kuwabweretsera zoopsa pakati pawo kaya kuwaponya kaya mapoison kaya kwatani kufuna kuti awasokoneze muchina chiyonse koma kuti zonsezi palibe chida chosulidwira chimene chizapindule kwa ndani kwa anthu awawa. Yesaya chapter 54 verse 17. Leno mukaonana apa akunena kuti kumapetopeto atamaliza kuwapulumutsa mu zoopsa zonsezi china chimene asawachitira kuti inu simudzakhala ndi manyazi pena kuthedwa nzeru ku nthawi zosatha. So nthawi zinozi mapezeka kuti zina mwa izo tiwapeza kuti kuchita manyazi tikayankhula kumaoneka ngati kunena kuti zimene yankhulazo sizenzeni anthu tomatichitisa manyazi. Aidi uthenga wachabe opanda pache uthenga weniweni koma uthenga wankumanyanyizidwa kumano nthawi ina akunena kuti sitizachita so manyazi ifeyo sitizachitisidwa so manyazi. Manje ena onse amene analitenga uthenga wina opadera opanda pache ndi amene adzakhala kuchita manyazi nthawi zonse koma ana amene ali mwa azachita so manyazi. So ndilonjezo limene mulungu azakhale akukwanirisa makamaka pamene wamaliza china chilichonse mu ufumu umenewo. Matikumbukire kunena kuti Khristu Yesu akuyenera kuti achite kaye ufumu ena akamaliza kuchita zonse izizi zina zinthu zimene zikuyenera kubwera pachani pakati pathu. So tisamagwe mphwayi pamene umoyo wathu zinthu zina zikuoneka kuti zikukanika. Tikumbukire kunena kuti pali ndithu step ina imene mulungu sakuyenera kuti ayidumphe. Kumanga Zayoni akamaliza kumanga then kuonekeramo ndi ulemerero wake onse. Anthu ake kina sakachite so manyazi mu mapemphero awo onse muzosowa zawo zonse then mulungu azakhale akuzilabadira ku nthawi zonse. Tiona kuneno ufumu wa mulungu mu gawo loyambirira umene tinaudutsa noti Khristu mwa ife utifikitsira ku ufumu wa mulungu mu gawo lakuthupi. Zina zonse zimene timazisowa kutsogolo kwa ndini khulupirira kuti silidzakhaso vuto ku nthawi zamuyaya koma pakuyenera kaye kunena kuti tidutse step imeneyi. Enge likhoza kulekeza pamenepo kwa tsiku layo. Sina ndiye funso sina ndiye ndamanga komano ndikamaliza kupemphera ndiye kuti tikhoza kuti tipemphere.
Atate wathu, tikuthokoza kwambiri chifukwa cha chilimbikitso chimene tili nacho mwa inu, chifukwa cha uthenga umene sumasiya kutifikira ifeyo pakati pathu tsiku ndi tsiku. Zikomo kwambiri chifukwa cha phunziro ili limene tinali nalo pa sitepe ya ulemerero onse umene mukhale mukubwezeretsa pakati pa mpingo wanu. Tithandizeni bere nthawi zonse kukhulupirira ntchito yonse imene mukuchita m'masiku yawa, kufikira ifenso tikayima nanu pamodzi ku nthawi zonse, nthawi zamuyaya, popeza takhulupirira mwa mwana wanu Khristu Yesu. Kufuna kwanu mulole kuchitidwe pamene tsiku ili tikupitiriza mu zinthu zambiri. Mu misonkhano yathu yonse tikulaka dalitso lanu lipitirire kuonekera. Mukule ife tichepe, chifuno chanu chichitike mwa Khristu Yesu, chiyembekezo cha ulemerero wathu wonse. Amen. Thank you. Phunziro imene ndinati tikambirane tsiku la lero ndi imeneyo. Ngati pali so Benanda Manga bali Yeah. Of course kwambiri ungothokoza kuti message kupita, I think message ikulowa. The reality imene tikembekezera makamaka anthu amene tikuzwa tili mwapita nthawi, si kwambiri chimene chitakule kwambiri, si gulu la mpingo wina uliwonse, koma chimene chitazakule kwambiri pamene tikuyenda mapita nthawi ndi ichi: uthenga wa ufumu. Panopa mutati muone almost every group imapanga advance gulu lawo, okay, gulu lawo, right? Komano kubwera nthawi uthenga wabwino wa ufumu zalalikidwa. So chinthu chachikulu chimene chichasala kuti chipangide emphasize pa dziko lapansi ndi uthenga wachani wa ufumu. Unayilanda achina Yohane Yesu, right? And zimene zinayi pamene achina Yesu amalalika ndi phunziro amene amakhazikitsa ufumu, zofunika zabwezeresedwe kwa tunthu kuti uthenga uzapite ndi moto. So pakali panopa inde tikuyesesa ngati online, mabuku ndi zina zotero, komano Mulungu yekha ayigwira ntchitoyi ndipo ayimalizisa kuti zonse zikakhale m'chimake pamene akubwezeresanso chani ziyoni. So ndingothokoza chifukwa cha phunziro imene. Ngati ma comments ena takwapereka pa nthawi ino.